Al, búgingi oyınımızdı juwmaqlap beredi Xalqabatshılar komandası. Xalqabat. Menimshe ǵoy. Haw. Talmaslar oń bola bersin. Raxmet, raxmet. Ol endi mına bir mashina stoyanka baspaysań ba? Áy, yaq, endi keshiktim. Qospay bolǵan. E, aytpaqshı, stoyanka Damasqa kirgizbey atır deydi ǵoy, ya? Yaǵ-aw. Awa. E, Haydar keledi dedi, Dástanaǵa rep aytıp shıǵıń dedi, bizler yaq dedik, bolmasa shıqpaysız dedi. Sóytip tema tappay usını ayttıq. Izin jibere ber, yaqshı. Мощно, мощно, бля. Sizler oylap atırǵan shıǵarsız, mınalar Damas tuwralı rep aytıp shıqtı ǵoy, oǵıraq nerge Damastı kirgizip, shou qıla qoysa boladı ǵoy dep. Miner, miner ǵoy, olar bazar stoyankadan kirgizbey atır ǵoy. Assalawma áleykum! Jigitler, ne búgin Digirman shou. Awa, Digirman shouǵa 15 komanda qatnasıp atır. Keyingi basqıshqa altı komanda ótip ketedi deydi. Ya, kóz aldıńızǵa keltiriń da, sol altı komandanıń ishine ilip ketip, bizler finalda birinshi orındı alıp atsaq, ya? E, ol hesh gáp, jigitler. Orta Aziyada Digirman shou bolıp atır. Sonda bizler Ózbekstan atınan qatnasıp, birinshi orındı alıp atsaq, ya? E, ol hesh gáp, jigitler. Onda planetalar arasında Digirman shou bolıp atsa. Al, sóytip, bizlerdi Jer planetasınıń atınan jiberip atsa, ya? Ay, biraq bizler onda uta almaytın shıǵarmız. Nege? Ay, yarım finalda ushıp keteseń, bilmeyseń ǵoy. Biraq bizler sol jerge shekem baramız, ya? Baramız, baramız. Onday emes pe? Onday emes pe? Ya, komanda, onday emes pe? Dástan aǵa, Islam aǵa, onday emes pe? Onday emes pe? Dástan aǵa, Islam aǵa, onday emes pe? Ya, onday emes pe? Onday emes pe? Sanjar! Sanjar! Tur! Nege? Házir sonday bolayın dep tur. Áy, ne bolıp atır? Dástan, digirman ba, digirlep atsań ba, ne islep atsań? E, Timur, onday emes, onday emes dedik ǵo. Há, aytpaqshı, ya. Ózime kele almaydı, bet burshı. Ay, beti. Ay, qolı. Ne bolıp atır? Digirman! O, mine, digirmanshı, mine. O, júrilerimiz kelgen, mine. O, Berdaq aǵa kelgen, mine. Sol Berdaq aǵaǵa bir gáp aytaman dep júrip edim da. Berdaq aǵa, men siziń ornıńızda bolǵanımda kashik basatın edim ǵo, aǵa. Ne mınaw aǵa, semirip ketkensiz ǵo, bılshı. Ya, ózi mına mayı bar adamǵa dene tez shıǵadı da, boyǵa hám tarqaydı. Men de sonday may bolǵanda paydalanatın edim siziń ornıńızda bolǵanımda. Sen onı siziń ornıńızda bolǵanda demey-aq qoy. E? Почти ornındasań ǵoy. Onda da men aqsham joq, mashinam joq, biyshara boldım. Mine, Orient kosmetikadan Nursultan aǵa, Nursultan aǵa kelip otır. Ya, bul aǵa, men hayran qalaman da. Kosmetika degen. Bet isleydi. Qastı juladı. Qas julatın bar ma ishinde? Bar. Jigitler, qas juwǵan gúna ǵoy negizi. Awa, gúna. Odan keyin mine Farhad Qalillaev kelip otır. Ya, Timur. Qas juwǵan gúna degenniń izin hesh jawmaysań ba sonda? Ótip kete bereseń be? Gúna emes, yaqshı. Mine, Farxad Xalilov. Now from the top, make it drop. That's some Ańlalıp bar, he? Ne qılayın, qondırıpsız ǵoy, endi aytatın gáp. E, odan keyin jigitler, mına jyuriler qatarında mine Farxad Xálillaev aǵamız kelip otırıptı. Awa. Eger bilseńiz, Farxad aǵa TATUdan muǵallim bolıp isleydi. Biraq 2021de Qırǵızda Almaz benen shıǵıp chempion boldı da. Men túsinbey atırman da, jigitler. Sonda ol qalay mıyaqta muǵallim bolıp, mıyaqta Qırǵızda oynap, ol qalay sonda ol? Ol, Áziz, dım hayran qalatın jeri joq. Ne? Biziń Qárekeniń ózi sonday. Ne? Mamasına sút shıqpay qalsa, qońsısı emizedi, gileń sonday. E, jigitler, jigitler. Farxad aǵa, Farxad aǵa dep atırsız ǵoy. Farxad aǵa ne dep júrgen bilesiz be? Ne dep júrdi? Bilmeymen. Aw. Mınaw. Mınaw ne, apa, súwretiń? E, durıs ǵoy endi. Ú, hámme hámme islep túsirip, bizler hám túsirsinshi. Jigitler. Kelgen. Kim ol? Kim ol? Linda Dens. Linda Dens apa, assalawma áleykum. Qalaysız, apańız ba? Ya, чего, bası isley ma? Ashpa deyshi. Linda Dens ashpa. Qalaysız? Ońaysız, keldińiz. Sizge bir iltimasımız bar. Xalqabattıń jigitleri podarka emes dep bir aytıp jibershi. Vay, bul qataladı-aw. Aytıp jiberse, Xalqabattıń jigitleri podarka emes. Isleydi ana mikrofon. Isleydi-aw. Aytpasam ne boladı? Óltiredi mınaw. Aytıp jiberiń da. Iltimas. Aytıń, aytıń, qızıq boladı házir. Aytıń. Серьёзно. Farxad aǵa, siz-aq aytıń. Qáne, aytsın ba? Aytsın ba? Farxad aǵa aytsın. Aytıń. Xalqabattıń jigitleri podarka emes. Boldı. Reklemiz. Erteń ana rekke shıǵıp ketip, Xalqabattıń jigitleri jańaǵı ananday qılıp ayttırdı, Farxad aǵa da negizi Linda Dens aytıw kerek edi, biraq Farxad aǵa ayttırdı dep. Erteń rekke shıǵıp ketemiz. Boldı, endi kórip sóylesip keteyik. E, Timur, Timur. Manas aǵaǵa da bir zat ayttırayıq ta. Oǵan ne ayttıramız? Planı bıt-shıt, bıt-shıt bolıp qalǵan jigitlerdiń planı. Ornıńızdan turıp, naqıl-paqıl bolsa aytıp jiberiń da. Miynetti bári. E, Timur, úlkenler bir zat aytsın da. Bir qısqa bolıp qaldı ǵoy. Aǵa, qoy, motivaciya aytıńızshı, yaqshı. Balalar. Tek alǵa basa beriń, jıǵılmań, jıǵılsańız hám, artqa qarap jıǵılıń, asfalttı kórip turasız. Túrgep kete beriń, jıǵılsańız hám. Kele, aǵa. Timur, qayta bir zat ayttırayıq ta. Sonda endi xalıq saǵınǵan ǵoy, bir zat aytıw kerek. Bir zat aytıp jibersin. Uxa! Uxa! Chucha! Chucha! Biykosh aǵa, tema qoyıwdı umıttıńız. Haw, jete. Haw, jete. Men túsinbey qaldım. Biykosh aǵa, tema qoyıwdı umıttıńız. Haw, jete. Túk túsinbedim aǵa. Dawam etemiz. Xalqabattıń stomatologiyasında bolǵan jaǵday. Uyıdı ma? Endi tis alsaq boladı. Robinzon Kruzonı bilemen. Sol Robinzon Kruzo musılman bolsa qalay boladı? Jumabay! Ey, Jumabay! Aw! Júr, jumaǵa barıp qaytayıq. Al endi kóremiz Xalqabattıń kiyim bazarında bolǵan jaǵday. Brat, beken-beken alaman mınanı. Kóremiz, qattı gúmanshıl bala shashtárezxanada. Keshe zakaz kóp boldı. 300 mıń som ba, basqa qansha ma eken? Aw, mende ulıwma zakaz joq. Keshe sen toyǵa ketip ediń ǵoy. Aw, qaytarıp admin. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Solay. Shashtárezxana ma? Awa, ke, brat, shash aldırasız ba? Otır. Atıńız kim o? Atım Ázizbek. Ke, brat, otır. Túsindińiz be? Men túsindim. Sizdiń atıńız kim o? Bahram. Bahram, óziń ala ǵo. Alayın ba? Awa. Brat, qaytıp alayın, ana oń jaǵın alayın ba, shashın? Qorqqanday boldı ǵoy. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Raxmet. Mına bizler ózlerimizdiń sponsorlarımız bar edi, artta qıstırıp qoyatın, Dástan aǵa aytıp edi. Kimler dep oylap atırǵan shıǵarsız, bul bizlerdiń sponsorlarımız. Bir qatar bir tanıstırıp ótsek. Mınaw Nurlan. Keshe gruppanıń balası. Ne qıldı o? Aw, keshe kafede otırǵanda, kola ne alǵanda klikten 100 mıń jiberdi ǵoy. Endi kómegi tiydi ǵoy, jora bolǵannan keyin. Odan keyingi ne? Meniń ájem. Apası. Meniń ájem. O ne qıldı? Keshe pensiyası túsken gezde balam má dep 200 mıń som bergen ǵoy, soǵan anaw aldı. Odan keyin mınaw Rústem. O ne qılıp turıptı? Al, gazel menen keldik ǵoy seniń ushın. Odan keyin mine, Tursın. Aytpa. Asıńızdı kesip taslasa da aytamız bolǵan. Keshe mına Tursınbay degen aǵanıń úyine urlıqqa túsip edik. Qaytarıp beremiz, Tursınbay aǵa. Óy, qaramay-aq qoyıń, nede otırsız ba, kóresiz be erteń. Men joqpan, aǵa. Barsań sen. Odan keyin? Odan keyin mine. Men túsinbey turǵanım sonda, mına bala da bizlerge sponsorlıq qıldı ma? Yaq, Dástan aǵa, anaw úyge de joytılıp ketip edi ǵoy, aǵa. Sonı bir qarastıratın neleri bolsa. Ya. Odan keyin mine. O, yaqshı, alaman, alaman. Raxmet. Raxmet, doslar. Álbette, bulardıń bas... Timur, Timur. Ne ǵoy jańaǵı, men de sizlerdiń komandańızǵa qosılıp oynasam bola ma? A, bolmaydı. Adam kóp bizde, adam kóp. Qosıla qoyıń da, iltimas. Yaq, qosılmaysań. Sıymaysań sen. Mınaw ıras. Húrmetli doslar, búgin men digirman menen xoshlasaman. Otıra beriń, turmay-aq qoyıń. Hesh kim turıp atqan joq. Birew turıp shıǵıp baratqan eken ǵoy. Bul jerge keliwimniń ózi ańsat bolǵan joq. Jolda taksist penen qırılıp qaldım ulıwma. Biraq usı digirmanda ómirimdegi eń qızıqlı waqıyalar boldı. Ja, saxnanıń artında mına ekewi taslasıp qalıp, qızıq boldı. Dástan aǵa, saǵınǵan gezimde kep oynap turıwǵa ruxsat beriń. Raxmet, aǵa. Digirman, ómirimdegi eń ájayıp 7 minut ushın saǵan úlken raxmet. Kimdi? Raslanıp ketti ma? Awa. Juwmay qoy, qaytayıq, qaytamız. Raxmet, sizler menen birge bolǵan. Jigitler, jigitler. Júrse. Mına aqırǵı oyınım ǵo. Quwanıshlı juwmaqlay qoyayın dep em. Mınaw meniń jaqsı kóretuǵın qızım. Sóz sala qoyayın dep em. Janım, maǵan turmısqa shıǵasań ba? Yaq. Uy, uy. Kóndirip alaman, jigitler, kóndirip alaman. Digirman, baxtım tawıp bergeniń ushın saǵan úlken raxmet. Mınaw серьёзно ketti ǵoy. Juwmaqlayıq, juwmaqlayıq. Raxmet, sizler menen birge bolǵan xalıq. Jigitler, jigitler. Bir iltimasım bar edi. Dástan aǵa, mınaw meniń balam. Usı balamnıń tusawın jaqsı insan kessin dep niyet etip edim. Maqset aǵa kabinetinde joq eken, ózińiz kesip jiberiń, aǵa. Digirman, shańaraǵım seniń menen. Ne qıldıń? Ne qıldıń ma? Qaptalǵa shıǵıp bir balalı bolıp kettiń ba? Juwmaq, juwmaq. Boldı. Dástan aǵa baqırıp atır, juwmaq, juwmaqlan sol. Raxmet, sizler menen birge bolǵan. Jigitler, aqırǵısı. Aqırǵısı, jigitler. Dástan aǵa, yadıńızda ma? Tap jańa usı balanıń tusawın kesip edińiz. Házir nám-naqam boldı. Dástan aǵa, men KVNnen ketip baratırman. Meniń dawamshım usı ulım bolsın. Sizge tapsırdım, aǵa. Digirman! Áwladım seniń menen. Qoyshısh, boldı, qoyshısh. Sen ne júrseń sen? Ómiriń ótti ǵoy mına jerde. Joq, mına jaqtaǵı balam besinshi klass bolıp qaldı ma, ne bolıp ketti sen? Endi finalǵa shekem bes oyın bar eken ǵoy. Mınaw hár oyınnıń materialı edi da. Endi búgin ketip baratqannan keyin obal bolmasın dep tıǵıp jibereyin dep edim. Jigitler, meni ala qoyıńızlar. Alayıq pa? Raxmet, sizler menen birge bolǵan kishkentay gezinen shama-shap kórip ósken Xalqabatshılar komandası. Húrmetli doslar, digirmanǵa qaytarǵanıńız ushın úlken raxmet. Хорош, нормально, чёткий.